Ishanikesh que si huato hawoleshe tene kima kimol tumen tianen tawetelesh yolal leshoka tene Lucia incaba wa inconcaba ma inconcaba impactaba ishashi wachen shashi tene spulbanchil spulbancha yan tulak telha Golfo de México de Estados Unidos tu halha beshane tene kinmea be shmoli kin totik tu ti stokwelu be mea Bashkawali que es Incaba Osvaldo Incomcaba Osva Kima Kingwol Yani Sikba Yetel Ish Lucia Tianen ti Sotuta Wey Kin Meyaje Wey Kin Kachtale En Beitun, pues Kosh Kahal Meya, Kosh Kahal Shok. Kosh. Ka Osh. Wechi Bashkawali Pashten Kaman Waye Tin Kuchil Konol. Bashkawali Ishma Lucia. Talen ilman in chukam balo menti tamali yan wa sakam wa huch minanten sakam keshi yana mantik Doña Rossi letiku konik sakam Halibetum bashen yan tumen kabet imam chai sikil ule haas manteca yanten titech chen kap yanten behlae yanten chai tupachelin tana tenekupatalin otik beshane yanten om wakate hachki utial tuyete pan francés yanten shan. Why? Yante chua ule makulang. Minma chen ule chai yetel espinaca. Akustun yante chua sakip. Minanten sakip. Pues tan click más malo que en vez de que och torta tomen chen yante francés wa o yetel pak beshane yanten kabu kukut cebolla kabu kukut ice pues ni más malo le di tsaden kap ak kukut yetel chai kap yete ulak kap yete kap beshane hop in otiki beshane yanten hype ya akatech yo ndutani tsaden hop beshane wakat
utial ulak in utiala tamali speron. Yante chua ya ik ik Minanten ik sasten. Ali betum pues chen lo sunam bajos tulaka. Min tulaka 45 tohol. Malo in manike Kos. ya in osva. taktulak in sunan